Nos tin e nos inovacion nobo cu ta un pecho di galiña cu ta marina cu e receta secreto cu solamente KFC tin. Esaki ta bira bo shell e ora inana di bo taco. Anto den dje bo ta haya bo lechuga, tomati, bo keshi y e saus di chipotle cu ta dushi cu ta haci un gran combinacion. Y asina kinana nos tin nos grandioso kentaco. Bo ta haya dos kentaco, bo ta haya su batata cu su refresco. Corda cu akinan na KFC bo por upsize bo side of bo ta level up bo bebida tambe den e caso aki. E side tambe bo por kies si bo no kier bo french fries bo por kies mashed potato, coleslaw, bo por kies arroz, e maishi, biscuit. Dus mi ta invita bo Aruba awor akinan na pasa na un di nos cinco localidad y purba nos inovacion di mas nobo awor akinan. Gora e kentaco bo por hayele den e receta original, pero pa tur esunnan cu ta gusta spicy tambe por haya esaki, entonces e posibilidadnan ta ey masha grandi mes manera semper aki na KFC. Tin e bataya di e recetanan. Awor akinan na manera bo por wak bo por haya bo bucket di 5 pida pa solamente 30 florin of bo barrel di 21 pida pa 45 florin. Aruba esaki ta e prijs. Special aki nan ta un tempo limita.